Абзиара шәымаз, шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь» Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иҳаҩсыз бжьымш беиан ажәабжьқәа рыла. Сколлегацәеи сареи реиҳа хра злоу атемақәа шәзеиҭаҳҳәоит. Уажәы иааркьаҿны уахатәи ҳапрограмма атемақәак. Аҭҵаарадырра аҵакы ҳаамҭазтәи ауаажәлар азы, уи иазкуп ҳанҵамҭақәа руак аԥсуа ҵарауаа рпрофессионалтә ныҳәамш азы. Арахә ааӡара, ашәыра аус адулара, аԥсыӡ, аҵиаақәа уҳәа рааӡара, 161 проект шьақәырӷәӷәан ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 2022 шықәсазы. Жьҭаара 30 рзы ҳтәылаҿы иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа раан иҭахаз. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Ҳдырраҭараҟны иалаҳкааз ажәабжь хадақәа рахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит иааркьаҿны амчыбжь ахҳәаа. Ари амчыбжь азы Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны атәыла ахада идҵала нап аркын ҭагалантәи арра маҵзурахьы аҿар рнаԥхьара. Араионқәа зегьы ркомиссариатқәа рҟны агәаҭарақәа ирхысыз аҿар аҵыхәтәантәи амедицинатә комиссиа иахысуеит Аҟәатәи ақалақьтә еидҵоу арратә комиссариат аҿы. Жьҭаарамза 25 рзы аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит астатистиказы атәыла аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгаҩы. Кама Гогиаԥҳа аԥыза-министр изеиҭалҳәеит жьҭаарамза 19 рзы астатистиказы Урыстәыла афедералтә маҵзуреи Аԥснытәи аусбарҭеи рнапы зҵарҩыз аусеицымҩаԥгатә план ахырхарҭақәа. Урыстәылатәи аганабжьгаратәи аметодикатәи цхыраара анаҭалоит Аԥснытәи аусбарҭа. Александр Анқәаб ахәшьара ҳарак аиҭеит астатистиказы Аԥсни Урыстәылеи русбарҭақәа напы здыркыз аусеицура. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа идҵа ҟаҵарала жьҭаарамза 26 рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьапуеи, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озгани Ԥсоу аҳәааҿы аиԥылара мҩаԥыргеит. Ақыҭанхамҩа аминистрра иамоу адыррақәа рыла сынтәа ацитрустә ҭәаалыҵ акырӡа иҵахоит ҵыԥх аасҭа. Убри инамаданы Ԥсоу аҳәааҿы агәаранқәа шьақәымгыларц иҟаҵатәу ирылацәажәеит имҩаԥысыз аиԥылараҿы. Уи иалахәын акарантинтә усбарҭа аусзуҩцәеи, аҳәаахьчацәеи, аҳазалхыҩцәеи, астандартқәеи ахархәареи атехникеи рхылаԥшразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәеи. Беслан Џьапуа иҳәеит, атәыла ахада идҵа ҟаҵарала агәаҭарақәа шымҩаԥырго, аҳәынҭқарра иалшо зегь шыҟанаҵо анхацәа рус арманшәаларазы. Ҵыԥхтәи ашықәс азы амандарина ахгараан аҳәааҿ иҟаз ауадаҩрақәа сынтәа ишаԥыхтәу азгәаҭан. Иҳәан, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аицәажәарақәа шымҩаԥырго, рҳәаа аганахьалагьы аидара ахгара арманшәаларазы ашьаҿақәа шыҟарҵо. Есышықәса жьҭаара 27 рзы Аԥсны иазгәарҭоит аҳәынҭқарратә бызшәа амш. Амилаҭ аԥсы ҭоуп абызшәа аҟанаҵы. Хыԥхьаӡарала имаҷу ажәларқәа рбызшәа еснагь ашәарҭара иҭагылоуп, убри аҟнытә иааиԥмырҟьаӡакәа ахылаԥшра ҷыда, аиҷаҳара, ахӡыӡаара аҭахуп. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра аԥшьгарала Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ аҿы адиктант мҩаԥган. Уи рхы аладырхәит уи азы агәаҳәара змаз зегьы. Иара убас, 10-тәи, 11-тәи акласс аҵаҩцәа рзы хазы Zoom аплатформаҿы онлайн диктант азгәаҭан. Аԥшьаша жьҭаарамза 27 рзы имҩаԥысит Жәлар реизара аилатәара. Аԥсны атәылахьчара аминистрра ареспубликатә биуџьет аҟынтәи 100 миллионк мааҭ азоужьхоит. Аинформациатә аӡбарҭатә система автоматизациа азура азҵаара акәзар, адепутатцәа уи аԥыхра иадгылеит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара. Адепутатцәа ралхра, административтә зинеилагарақәа, азакәанԥҵаратә актқәа уҳәа ирыҵаркуа азакәанқәа жәпакы аԥсахрақәа рыларгалеит. Ахәаша, Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Дара алацәажәеит 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ахцәажәарақәа рышьҭахь аиҳабыра ирыдгылаз абиуџьет апроект иақәшаҳаҭхеит. Ареспубликатә биуџьет ахарџь ала аобиектқәа рҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылацәажәеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аусутә еилатәараҿы. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, Аԥсны ргылара адиректор хада Руслан Тәанба. Ахәҭакахьала Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи, Нестор Лакоба иҩны амузеи, Дырмит Гәлиа имузеи, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи акәашареи ашәаҳәареи аҳәынҭқарратә ансамбль Ахыбреи, абжьаратә школқәеи, Пицундатәи ахәыҷбаҳчеи, Очамчыра араион афельдшертә пункти еиҳа ахылаԥшра арҭарц азгәаҭан. Аплан аҿы иарбоуп аӡымҩангагақәеи аԥшаҳәақәа рырӷәӷәареи ацҳақәа рыхҵареи уҳәа егьырҭгьы. Ҳазҭоу ашықәс азы аргыларақәа ирықәхарџьын 394 миллион мааҭ инарыцны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилатәара иалахәыз ирыдиҵеит ианаамҭоу аусурақәа хдыркәшарц. Жьҭаара 30 аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз рымш ҳәа иԥхьаӡоуп. Аҭоурыхҭҵааҩцәа ишырҳәо ала, усҟантәи ашықәс еиқәаҵәақәа рзы харада ахара рыдҵаны иҭархан зықьҩыла ауааԥсыра. Еиҳарак уи арежим зхьысыз аԥсуа интеллигенциеи аполитикатә усзуҩцәеи рхаҭарнакцәа роуп. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәалашәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Асабша, жьҭаарамза 30 рзы Бзыԥҭатәи аҽырҩырҭаҿы имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иаԥхьахә агаразы аицлабрақәа. Иара убас имҩаԥган Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынбеи, иара иаамышьҭахь Аԥсны Ахадас иҟаз Сергеи Багаԥшьи ргәалашәара иазкыз аҽырҩрақәа. Аҽырҩра аԥхьахә хада ианашьан аҽыҩҷкәын Михаил Симакин. Иара 2400 метра адистанциа аҟны даиааит. Аҽы итәы Беслан Аԥҳазоу. Аҽыҩҷкәын акубоки аԥаратә ҳамҭеи хаҭала инапаҟны ииҭеит Аҳәынҭқарра Ахада. Иара убас ахраҿақәеи аԥаратә ҳамҭақәеи ранашьан егьырҭ аицлабрақәа рҟны иаиааиз. Иазгәаҭатәуп иааиуа амзаз иара абраҟа ишазгәаҭо аҽыбӷаҟазаразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгара. Иныҟәыргоз ҳабацәа, ҳабдуцәа, аиҳабацәа, абыргцәа иныҟәыргоз иахьа аҿарацәа даараӡа ирацәаҩуп абри камыжьӡакәа иаазго. Убыс еиԥш ҳақәгәыӷуеит аԥхьаҟа ирацәаӡаны иахьа аҿарацәа бзиақәа, аԥсуа ҷкәынцәа иахьа изызҳауа, абри згәы былуа, бзиа избо даараӡа ирацәаҩуп. Аиаша азыҳәан, сара даараӡа нас издыруеит абра ахәыҷқәа, нас аиҳабацәа абри знапы алаку, иҵегь иацызҵарц зҭаху. Аха ижәбоит, усгьы аԥсҭазаараҟны иахьа нас маҷк ихьанҭоуп аԥсҭазаара, аха убригьы иааины ирымоу ахәыҷы ала рмааҭ ахҭынҵаны абас еиԥш иахьа имҩаԥыргоит, иахьа аҽыбӷаҟазара абас еиԥш икамыжьӡакәа иаарго. Абра ҳахьгылоу ихыжәбо ашҭа Бзыԥҭа аҽыҩрҭа ҭыԥуп. Аԥсны ихынаӡааӡо аҽыҩрҭа ҭыԥ еиӷьу ҭыԥ ыҟаӡам. Аҽыҩрҭақәа ахьымҩаԥыргоз акәын, аҳәынҭқаршьа анышьақәгылаз, асовет анышьақәгылаз. Абра иааны имҩаԥыргон аҽыҩрҭақәа Бзыԥҭа, аԥыррагьы ҟарҵон, аҩрагьы ҟарҵон, аԥсуаагьы аспортсменцәа рҽаладырхәон, абас имҩаԥысуаз аҭыԥ аҿы иахьа абра ҳгылоуп. Даара иманшәалан имҩаԥыст ҳәа исыԥхьаӡоит сара, ажәларгьы ақәшәеит, убас еиҿкааны имҩаԥыргеит, имҩаԥызгаз зегьы сара сганахьала ацхыраара ҟазҵаз ҳәа иҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Гагра ахада аԥхьа днаргыланы араион, Бзыԥҭатәи апоселка аиҳабы иҭоуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, даара иҳавагылт, иҳацхрааит, дара рымчала зегьы еиҿкааны иԥшӡаны имҩаԥыргеит. Иҷыдоу адиплом иаԥсахеит Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аспектакль «Сариа» Зарина Ҟаныҟәа лпиесала, арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лықәыргыламҭала Адыга аԥсуа арегионбжьаратә афестиваль «Кавказский меловой круг» Меиҟәаԥ ақалақь аҟны. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр актриса Хьыбла Мықәԥҳа иреиӷьу аԥҳәыс лроль азы адиплом лырҭеит. Афестиваль алахәылацәа ранашьара ацеремониа мҩаԥысит Адыгатәыла амилаҭтә театр аҿы. Уи далахәын Аԥсуа театр адиректор хада Алхас Ҷлокәуа. Аԥсуа театр артистцәа рықәгылара уатәи ахәаԥшцәа аршанхеит. Урҭ инарыгӡоз арольқәа ргәаҵанӡа ишнеиз аршаҳаҭуеит адыгатәи ателехәаԥшра иазнархиаз анҵамҭа. Уажәы уи шәыдаагалоит. С глубокой и необыкновенно сильной работой выступил Абхазский государственный театр имени Чанбы. Третий день фестиваля на сцене Госфилармонии абхазские артисты представили историческую драму «Сария». Спектакль повествует о трагической судьбе Сарии Лакобы, супруги и соратницы Нестора Лакобы, первого руководителя Советской Абхазии, который был отравлен в 1936 году и объявлен врагом народа. Несмотря на страшные испытания и пытки, выпавшие на долю Сарии и её братьев и сына, она не предала честное имя супруга. Низкий поклон режиссёру. Честно сказать, несколько раз очень плакала. И очень проникновенно, игра актёров необыкновенная. Игра главной героини Сарии, Амры Начкебия, она просто зашкаливает по степени, по глубине вот чувства ответственности перед будущими поколениями, перед своим народом. Она смогла всё это донести. И трудно поверить, для молодой актрисы Амры Начкебия это первая главная роль. Я во время спектакля не плачу, это задание режиссёра, можно сказать, но потом я ухожу за кулисы и очень долго сижу и отхожу от этой роли. Конечно, жюри отметило труд режиссёра Мадины Аргун и необыкновенную игру абхазской певицы Хиблы Мугба в образе покровительницы мучеников Филомены. Всего же с 24 по 28 октября на суд зрителя и жюри седьмого театрального фестиваля «Меловой круг» было представлено семь постановок семи театров. Вот такое счастливое и красивое сочетание цифр, видимо, произошло не зря. Сам фестиваль более чем удался. Критики отметили, что два карантинных года пандемии театры не сидели сложа руки. У них было время провести глубокую внутреннюю работу, результаты которой нам теперь посчастливилось видеть на сцене. Елена Юсов, Азамат Шаджашев, «Местное время», воскресенье. Иахьа Лыхнашҭа имҩаԥысит ҭагалантәи аҽаҩраныҳәа, уи далахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Уантәи анҵамҭа шәыдаагалоит ашәахьатәи ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Ҳаамҭазы аҳәынҭқарра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы иамоу ақәҿиарақәа зыбзоуроу аҵарауаа рылшамҭақәеи аԥсҭазаара иаладырҵәо рыҭҵаарадырратә усумҭақәа рылҵшәақәеи роуп. Аҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы ихадароуп аҭҵаарадырра, арҿиара адгылара аҭареи уи знапы алаку аҟыбаҩ злоу аҿар рыцхраареи. Убри иабзоураны ҳнаука еснагь иамаз атрадициақәа реихаҳарала иҿыцу алҵшәақәа аиуеит. Жьҭаара 30 Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ирымшуп. Ари амш аԥҵан 1997 шықәса рзы, убасҟан иаартын Аԥсны Академиа. Убри нахыс ари амш азгәарҭоит. Иахьазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иаҵанакуеит аинститутқәа ааба. Уаҟа аус руеит еицырдыруа ҳҵарауаа, дара имҩаԥыргоит хырхарҭала еиуеиԥшым аҭҵаарақәа. Аҵарауаа рыҿцәажәара аинтерес ду аҵоуп, иагьаздыруа уакәзаргьы, ирҿуҵаауа рацәоуп. Уи агәра лгеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аҭагылазаашьа цәырҵит 1992–1993 шықәсқәа рзтәи ақырҭуа-аԥсуа еибашьра ашьҭахь. Март 26, 1997 шықәсазы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Академиа раԥхьаӡатәи апрезидиум еиҿкаан жьҭаарамза 30 аҽны. Ари аус алыршараҿы Владислав Арӡынба илагала даара идууп. Было создано по инициативе Владислава Ардзинба. Это, конечно, было закономерно, что государство обладает своей собственной академией наук. У нас есть, и тогда были вот прекрасные кадры, известные не только в Абхазии, на Кавказе, и в Российской Федерации, вообще и за рубежом. Поэтому у нас есть чем гордиться, достижениями. Вот. И, к счастью, эта традиция продолжается на новом этапе, вот, под весьма умелым руководством Зураба Джотовича Джапуа. Я думаю, что он внёс вот такую новую свою личную струю в этот процесс создания вот, ну, такого учреждения, которое является таким важным для того, чтобы, ну, стимулировать абхазскую науку, её направлять, её главное направление определять и так далее. Здесь очень хороший коллектив, я очень рад, что я нахожусь вместе с моими коллегами. Все прекрасные специалисты, на самом деле, но те, которые, ну, выше уже трудно себе представить с точки зрения квалификации, поэтому у нас есть чем гордиться. Аԥсуа академиа актәи апрезидент академик Шьоҭа Арсҭааи апрезидиум аԥхьатәи алахәылацәеи ишьақәдыргылеит академиа аструктуреи уи аԥҟаԥҵеи. Урҭ адокументқәа ихадараӡоу ароль роуеит аҭҵаарадырратә институтқәеи акадрқәеи реиқәырхараҿы. Академиа знысыз аҿиаратә мҩаҿы аԥынгылақәа шыҟазгьы уи иалнаршеит ҳтәылаҿы аҭҵаарадырра арҿиара. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа есааира рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Акыр шықәса аус зуа ахырхарҭақәа ракәзар рымҽхак дырҭбаауеит. Аԥсуа академиа асистемаҿы аус зуа рахьтә иҟоуп зыхьӡ адунеи иадыруа, инагоу аҵарауаа. Ҳара ҳаҭҵаарадырра Аԥсны анҭыҵгьы ҩаӡара ҳаракыла ицәыргоуп. У нас очень мощные организации, и ЭПИТ, Ботанический сад, вот, и, значит, Институт ботаники. Всё это очень важно. Но также для Абхазии очень важно, конечно, гуманитарное направление. Это и абхазский язык, абхазская литература, абхазская история, археология, а также экономика, естественно. Вот. И поэтому здесь тоже достижения хорошие. Наблюдается приток молодых лиц, молодых кадров, что является показателем жизнестойкости, жизнеспособности нашей Академии наук. Вот. И поэтому, конечно, всегда не хватает денег на какие-то вещи, это общий процесс. Абхазия всё ещё, к сожалению, не очень богатое государство. Я думаю, что основные функции Академия наук выполняет. Вот, руководство вполне адекватно оценивает вот те задачи, которые стоят перед Абхазией. Вот, и я думаю, что это одни из тех учреждений, которыми можно гордиться на самом деле. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асистемаҿы ахаангьы азҿлымҳара ду аман аҭҵаарадырра алҵшәақәа иахьынӡауала инарҭбааны ҳауаажәлар рыларҵәара акьыԥхь ала. Одним из достижений, их много, но вот одним из них является создание Вестника Академии наук. Он, конечно, существовал ещё, но вот в него новую жизнь, новый коллектив внёс. И я считаю, что это очень хорошее издание, это одна из удачных вот инициатив Академии наук и лично президента, поскольку он является главным редактором. Вот. И мне кажется, создали такое научное издание очень высокого качества, которое уже стало известно уже, опять же, за пределами Абхазии. И очень тщательно подбираются работы, статьи, вот, с точки зрения их научности, их новизны. И мне кажется, что это вот то, чем тоже можно как бы в актив, да, вот, успехов записать. Иахьатәи аамҭазы аԥсуа ҭҵаарадырра, аҵарауаа аҿарацәа радыԥхьаларазы иҟаҵоу маҷым. Иҳәатәуп ҳаԥхьаҟатәи анаука аихаҳара зылшаша аҿар шыҟоу. Всё-таки молодёжь приходит в науку, вот, это уже подвижники, можно сказать, те, которые решили отдать свою жизнь, можно сказать, да, вот в жертву науке, вот, и посвятить вот ей своё время, весь талант свой, свою креативность. Вот, и у нас есть, конечно, очень перспективные молодые учёные. Анаука иазааԥсахьоу аиҳабыратә абиԥара инарывагылоит урҭ рааӡамҭацәа. Асида Ахсалԥҳа анаукахь лшьаҿа анеихылга инаркны иахьа уажәраанӡа хьаҳәхьачарада уи ахырхарҭаҿы аус луеит. Сара саԥхьатәи сшьаҿа ҟасҵеит ҳәа сҳәар сылшоит, исабжьызгаз, ацхыраарагьы сызҭаз, иахьа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Егба Енварби Али-иԥа иоуп. Дсыман иара еиҳабыс, инасыгӡеит акандидаттә усумҭа, адиссертациа, исыхьчеит Урыстәыла, аха иара аусумҭа еиҳараӡак иахьысҩуаз Аԥсны акәын, ҳәара аҭахума, нас ашықәсқәа рыҩныҵҟа Урыстәыла сцон, уагьы сԥышәа еизсырҳауан. Аха сара исҳәар сылшоит, аҿар рахь уажәы схы нарханы, Аԥснытәи аҵарауаа даараӡа рԥышәа дууп, иазхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла зҵара ацызҵарц зҭаху, акандидаттә усумҭақәа зҩырц зҭаху, мамзаргьы адоктортә усумҭақәа рзы иҳамоуп убыс еиԥш аспециалистцәа ҳәа. Академиа аԥҵоижьҭеи акыр аимадарақәа рыбжьарҵахьеит аҳәаанырцәтәи академиақәа рнапхгаҩцәеи дареи. Есааира рыҽдырҭбаауеит ирыбжьарҵо аиқәшаҳаҭрақәа, уи даара алшара дууп еизҳауа аҿар рзгьы. Ҳәара аҭахума, Аԥснытәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ари даараӡа гәадуроуп ҳәа азысҳәар сылшоит аԥсуа жәлар раԥхьаӡа инаргыланы ҳзы. Иахьа Урыстәыла ду, жәдыруеит, ирымоу академиа иабзоураны аҿар аҭагылазаашьа рымоуп еиуеиԥшым адиссертациатә усумҭақәа рынагӡараҿ. Ҳара Аԥсны иҳамоу академиа инанагӡо афункциа аҿар ҳзы ари аҳәара даараӡа иуадаҩуп. Абра инаҵшьны исҳәар сҭахуп, иара иахагылоу иахьа, нас, Зураб Џьота-иԥа Аџьапуа аԥшьгарақәа рацәаны иҟаиҵо иабзоураны иахьа аҿар, исҳәар сылшоит, инаҵшьны имаҷӡам рхыԥхьаӡара ҳәа. Иҟоуп еиуеиԥшым аҟәшақәа иара академиаҿы, уи иаанагоит ирацәоуп аҿар еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла инарыгӡо аусумҭақәа. Сара хаҭала аиҳабыс слымоуп ахьӡ аиоураз ақәыргылаҩ Марандиди Софиа лҿы. Ҳәара аҭахума, аусумҭа инаҳагӡо Аԥсны азы ари даара ҵакы змоу усумҭахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана аусумҭа аус адулара даҿуп. Изызкугьы иара аҳауа иалоу еиуеиԥшым ахимиатә компонентқәа аҳауа ԥхара шьҭызхуа ауп. Ишыжәдыруа еиԥш, нас, аҳауа Аԥсны аҽаԥсахит 20 шықәса иналагӡаны, убри азы аҭҵаарақәа мҩаԥгалатәуп аԥхьаҟагьы, ҳәара аҭахӡам. Иахьа иҳамоу академиа еиуеиԥшым аинститутқәа, уа, нас, иадҳәало, иара хаҭала сара аус ахьызуа аекологиатә институт аҿы инаҳагӡоит ҳарҭ аҵарауаа еиуеиԥшым аусумҭақәагьы. Иахьа Академиа иҿыцу амҩа иануп, аха 25 шықәса раԥхьа ишьҭнахыз ахықәкы иацәхьамҵыц. Иахьатәи аиубилеи 25 шықәса ахыҵуеит ҳакадемиа, аԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа аиоуаат, Аԥсны аҭынчра ҟало, аҵарауаа рхыԥхьаӡара иацло. Я желаю всем моим коллегам, учёным Абхазии, здоровья прежде всего и дальнейших успехов на пути развития абхазской науки, имеющей такое славное прошлое, я уверен, и славное будущее также. Вот, поздравляю всех президента Академии наук Абхазии Зураба Джотовича Джапуа и всех моих коллег, друзей, коллег с этим прекрасным юбилеем и желаем новых свершений на пути развития абхазской науки. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, ҷыдала «Амчыбжьазы». Иацаҳҵоит адырраҭара. Арахә ааӡара, ашәыр аус адулара, аԥсыӡ аҵиаақәа уҳәа рааӡара, 161 проект шьақәырӷәӷәан ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны 2022 шықәсазы. Уи атәы инарҭбааны дазааҭгылеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма уажәшьҭа ҩышықәса инарзынаԥшуа аларҵәара амоуп. Сынтәатәи ашықәсазы 161 проект шьақәырӷәӷәан. Иарбан хырхарҭақәоу иамҽханакыз? Ну, аԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, нас, ари апроект ҩышықәсоуп сынтәа аус ауеижьҭеи, апроект иазоужьуп аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи шә-миллионк шықәсык ахь. И абиуџьет абри апрограмма иара изыҳәан изырхианы целевая программа ҳәа иҟоуп, нас убри апрограмма алоуп аус шауа. Ари, нас, 2021-и 22 шықәсеи. Хырхарҭас иамоуп ақыҭанхамҩа, ҳара Аԥсны иамоу ақыҭанхамҩа ахырхарҭақәа зегьы, аԥсыӡ аарыхра, аԥсаатә аарыхра, арахә ааӡара, ашәыр ааӡара, ну, ажәакала, иара аарых аус адулара зегь рыла абарҭ еибыҭоуп. Ну, ацифрақәа рыла иуҳәозар, иара иаахыкәыршаны уҳәозар, нас апроект ақыҭанхамҩа абри уаанӡа иҟамыз апроект, абарҭ аҩышықәса аус зуа аҳәынҭқарра иалаҵәеит ҳәа сгәы иаанагоит, ибзиан аус ауеит. Излаҳдыруа уи, иара иазҿлымҳау, ахалархәра зҭаху ауаа рацәоуп. Избанзар, аԥхьа агәра зымгозгьы, нас, аԥара рмоукәа ацхыраара мацара ҳәа изықәгәыӷуаз, урҭгьы, нас, алҵшәа анаиоу, ирацәаҩхеит, ушьҭа ари иҟоу аԥарагьы азымхо, арзаҳалқәа иаларҵо рацәаны иаанаҳкыло аҟынӡа ҳнеит. Ну, цифрақәак шәҭахызар, нас, исҳәартә исҭахын, ара зынӡаск абарҭ аҩышықәса ртәы еидкыланы исҳәалоит, нас, сынтәа макьана инымҵәац, аха иара аԥарақәа зоужьыз зегьы-зегьы, нас, ахырхарҭақәа роухьеит. Уигьы шьҭа ахыркәшарахь инеиуеит сынтәатәи апроект. Зегьы еидкыланы иуҳәозар, 251 проект абарҭ аҩышықәса рыла ахархәара иоуеит, аԥарала 154 миллион инеиҳаны ахархәара имоуп. Убри антәи, нас, иуҳәозар, аҵиаақәа, нас, абаҳчақәагьы, ашәырқәа раарыхра 108 проект ыҟоуп, ԥарала 59 миллиони бжаки. Убрантәи 91 проект, ашықәс рацәа змоу, многолетний ҳәа зышьҭоу ашәырқәа рааӡароуп. Убри иаҵанакит, убри ааӡара аҟны 92 гектар адгьыл уаанӡа ахархәара змамыз абарҭ аҩышықәса рыла, абри ахархәара иоуеит сынтәа, уи гектарк еиҳаны џьаргьы иҟаӡам, анхацәа рааигәара иҟаз рхы иадмырхәоз, ҳара убри азы апроект ҳамоуп, акы иахьаҿу, уажә иаҳҳәап, аџьықәреи аадырхуазар, уаҟа ахархәара аҳҭаӡом, иаартым адгьылқәа роуп, убри нас аҿиара иатәуп ҳәа абас иҳаԥхьаӡеит. Убрантәигьы нас убыс иазгәаҭоуп 17 проект, ашәыр анаҩсан, аҭауаҭырҭых ааӡара, атеплицақәагьы абарҭ инадыркны. Нас иҳамоуп переработка ҳәа зышьҭоу, нас алых аус адулара 39 наплакы ааҳартит, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, уи еилыркаауазар сҭахуп изаҳауа, анаплакқәа уи зауадӡам, фабрикаӡам, иду наплакқәаӡам. Ари ауаҩы ҭаацәарак, ҩ-ҭаацәарак рхы иадырхәо имаҷу наплакқәа, имаҷуи абжьаратәи наплакы ҳәа иԥхьаӡо 10-ҩык рҟынӡа аус ахьыруа ауаа. Убырҭ инадыркылан, нас убригьы 59 миллион аԥара иазоужьын. Абарҭ исҳәақәаз ирхаршәалан иҟалеит, 320 ауаа аусура ҿыцқәа роуеит абарҭ ҩышықәса рзыҳәан. Уи еснагь аус зуа. Уи асезон аан иаҳа иаднагало рацәаҩуп, аха постоянная основа ҳәа иҟами, нас есымша аус зуа, вот, 320 наплакы аусуцәа ҭыԥ роуит. Аусутә ҭыԥқәа ҟалеит уи. Аусутә ҭыԥқәа ҟалеит уи, арҭ зегьы-зегь зарплаталагьы ҳәа акәымкәа, убри ироуа, иҭнырхны рхы ныҟәырго абарҭ ицу ауаа, нас, уаанӡагьы иаҿымыз абарҭ хылашәы зауз. Убрантәи исҳәар сҭахуп, нас, иаҳара изгәаҳҭеит, нас, аԥышәа ҳмоуи шықәсык аус анаҳуа ашьҭахь, адырҩашықәсаны ауаа еиҳарак, нас, ацхыраара рҭахуп атехникала. Атехника имаҷу атехника ҳәа иоуп, нас, ауаҩы афермер ҭаацәарагьы ус иахьыуа имаҷу атехника аахәаны ираҳҭеит, малогабаритный ҳәа изышьҭоу, нас, абри атракторқәа 55, атракторгьы, мотоблокгьы, прицепгьы зегьы еидкылан, 55 цыра ауаа ирыҳҭеит. Уи ҟанаҵеит ԥарала 10 миллионки бжаки инеиҳаны. И нас иара иацуп априцепқәа, амаругақәа, нас ауҭра аус зларуа, знык адгьыл хәыҷы атрактор дуқәа рыла иҟаҵаны ироур, нас убарҭ атехника иҟанаҵоит зегьы. Ну, убас абри еиҭах аҭыԥ ду аман наплакқәа аус адура ҳҳәап, арҩара, ашәыр зырҩаны ишахәҭоу аҭыԥқәа ирҭаҵаны аҟаҵара азыҳәан, убырҭгьы амаругақәа рзаахәеит 43 миллион рыхә. Убри еиҳарак Гагра аҭыԥ иаман, Гәдоуҭа иаман, избанзар уа атуристцәа ахьырацәоу азыҳәан, алаҳарҩа, аҵәарҩагьы абарҭ иаахәаны иҟарҵоз, убырҭ зегьы-зегь ҭыԥ аман. Нас иҟаҵоуп, нас ара арахә ааӡара аҟны исҳәар сҭахуп, нас ҳара сынтәа апрограмма иҟаҳҵаз аԥсахрақәа алаҳкылоит, арахә маҷк мап ацәаҳкыр ҟалап, нас, избанзар иара ишыҟаз ҩышықәса рыла иааҳгаз, Урыстәылантә иааҳгаз арахә, нас, 84 хы ахьыҟаз, 15 хы дара иаҳзаазгаз ирхаран, дара рхарала, нас, иаҳцәыӡит 15 хы. Убри макьана, нас, суд цоит, дара уа Татарстанынтә иааҳгеит, ақыҭанхамҩа аминистр уатәи ҳадгылоуп, уи, нас, миллионк инацны аԥара иҳауаз азарал дыргьежьратәы еиԥш, убри азы, нас, аӡбарақәа рымоуп аиҳабақәа, урҭ ирыӡбоит. Аха иара проблемас иамоу, нас, арахә аҿиара аҟны маҷк ауадаҩрақәа рацәаны иалоуп. Ну, анагӡара уадаҩуп, убри азыҳәан ҳара имаҷу, нас, аџьмақәа, ауасақәагьы иаҳа имариоуп ара иаахәаны ауаа рыҭара. Наҟынтәи аагареи ара Аԥсынтәагьы, ара иахьаҳхәогьы ауадаҩрақәа ацуп макьана. Ҳхы иахьынӡаҳнаҳзынаго ҳаздырам, аха, нас, аимак-аиҿак амоуп, уи, нас, хәыҷык иаҳа иуадаҩуп. Иҟалап уи, нас, ҳаԥхьаҟа мап ацәкны даҽа хырхарҭак аҳҭар. Абри ацхыраара ҳәа шәызҿу, нас, зегьы ирзеилымкаауазар ҟалап, ԥарала акәу, мамзаргьы даҽакала акәу ацхыраара шԥарышәҭо, насгьы абри ацхыраара ирышәҭо анаҩс идыргьежьуама? Ари абиуџьет аҟынтәи аҿиара азыҳәан иазоужьҭоу аԥароуп, убри аҟынтәи ари кредитӡам, аргьежьра аҭахӡам, аха ари апроектгьы иара иалоу, бзиарас иалоу ауаҩы, анхаҩы аԥара акагьы иоуӡом. Иара капеикгьы абри аҟынтәи зегьы-зегь иааиҭаху зегьы иҳаиҭаз апроект, насгьы абарҭ апроектқәа абриаҟара еиқәаҳаԥхьаӡеит, 251 апроект ахьыҟоу, абарҭ зегьы рҟны акомиссиа неихьеит. Акомиссиа аԥҵаны иҟоуп, иара ақыҭанхамҩа аминистрра аҟны, егьырҭ иалархәны, аҳәынҭқарратә наплакқәа аҟынтәигьы иалархәын. Убырҭ неин, акомиссиа аҟны иҟоу гәаҭан, иаҳҳәап, аԥсаатә иааӡозар иҩны, аԥсаатә иааӡартә еиԥш аҭагылазаашьа имоу, имаму, изааӡо дыҟоума, ахшара рымоума, избанзар апроект аус аурц убри зегь ҭҵааны иҟоуп ишыҟарҵо. Аԥара аргьежьра аҭахӡам, насгьы аԥара роуӡом, иаарҭаху адаҷ инаркны, ахкаара инаркны, акәтаӷь злахырхуа инкубатор ҳәа иҟоуп, убырҭ аԥсаатә ааӡароуп сызҿу, егьи сушильные шкафы ҳәа, нас арҩагақәагьы, ажәакала, абарҭ иаҭаху зегьы, азаказ иҟарҵо зегь, ҳара тендерла, конкурсла адырра раҳҭоит, нас иаҳзаазго анцәыҵлак, убырҭ ҳара еиқәышаҳаҭра ҟаҵаны, Урыстәылантәи ҳара ҳаскладқәа аҟны иҟоу рҟынтәи абарҭ ихәҳаны, нас дара рахь иаҳгоит, нас дара ираҳҭоит, рнапы аҵарҩны. Нас анаҩсангьы еиҳараӡак иазгәаҭатәу акомиссиа аус руеит, иныҟәоит иара алҵшәа иамоу агәарҭара азыҳәан. Уи даҷ иуҭама, ахкаара иуҭама, аҵәа инаркны иҳамҭо ҳәагьы ыҟаӡам. Анаҩсан ихы имырхәакәа ишьҭамхырц азыҳәан ицаны иахәаԥшуеит. Аиҭаҳатә мацара абра исзануп 55 143 еиҭаҳатә, абарҭ еиҳарак, нас амандарина, нас ари чандер ҳәа иҟоуп, ҿыц ицәыҵыз акаканқәа, арасақәа, абарҭ зегьы-зегьы ааганы ираҳҭаз, нас ибжьымсырц азыҳәан, еиҭаҳарц азыҳәан. Ара ҵакыс иамоу ауаҩы иџьабаа адамзар, маҷк дазхьамԥшыр ауеит, иаҳа игәыгәҭажьны инижьыр ауеит. Убри аҟынтәи иџьабаас иалоу ҳара иара аус ахьадиуло ауалафахәы иаҳҭаӡом. Иаҭаху зегьы аҳҭо, егьи зегьы иара иџьабаала иҟаиҵароуп, игәылацәа иреицхраауама, ихы дахәароуп, ажәакала. Ихы дахәароуп. Маҷк иџьабаа анадибалалак, нас инижьӡом. Ҳара аԥышәа ҳаман абаҳчақәа анаҟаҳҵоз, егьиуаз аҳәынҭқар зегьы ҟанаҵон. Иара изыҳәан абаҳча аҟаҳҵозгьы аус ахьиуаз убригьы улафахәы иаҳҭон усҟан. Уи 2011, 13. Абаҳча дуқәа ҟаҳҵеит, аха ани зџьабааламыз, маҷк, нас ианаанкылаха апроект, даргьы ибжьырхқәаз рацәахеит. Ауаҩы иџьабаа зду, нас, иаҳа дацклаԥшны иҟаиҵоит, иаҳа инеигәа, насгьы ианмаҷу иаҳа иманшәалоуп аҟаҵара. Ну, апроект ус руит, ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, еиҭахгьы исҳәар сҭахуп, ауаа Алҵшәақәа ртәы ҳҳәар ауама абыржәы, нас аамҭа маҷны ицахьеит, аха уажәшьҭа, нас, абжьаратәи алҵшәақәа ртәы ҳалацәажәар ҟалома иахьа? Уажә иахьа иаҳаӡбахьоу, иҟаҳҵахьоу аус здаҳулахьоу ируакқәоуп аԥсыӡ ааӡарҭа анаплакқәа, 19 наплакы ауп. Убырҭ ирызкуп, нас, имаҷу аӡҭачқәа ҟаҵаны, аԥсыӡ ааӡара, афатәра аҟаҵара рызхара. Еиҭах убыс иаҳзыҟаҵоуп, саҭам, аԥсыӡ ааӡара ԥшь-наплакык ауп. Убырҭ, нас, 4 миллионки бжаки зхҳарӡыз. Аԥсаатә ааӡара 19 наплакы ҟаҳҵеит, уи идуқәоу ҳәа иҳаԥхьаӡо ҩба ауп, урҭ абри ашәишәиқәеи акәытқәеи рааӡара, егьырҭ зегьы, нас, ауаҩы, убригьы абри аԥсаатә ааӡара ауаҩы ҭагылазаашьа змоу, нас, аԥшәма ԥҳәыс илааӡозар, ацхыраара лҭахуп, нас, иахьылааӡо ихкаатәуп, анаҩсан, нас, ақәҿиарақәа злахылхуа аинкубаторқәа убырҭ роуп иаҳараӡак измоу, иахьамоу, нас, алых, убырҭ зегьы рыла инеиқәҳаршәа, абарҭ 19 наплакы иахьа унарыдгылан, џьара чарак, бзиарак, аԥсаатә ааухозар, акәытқәа ааухозар, ирымухыртә еиԥш, ирыхәҳартә еиԥш, убри изы аҭагылазаашьа рымоуп. Дара ушьҭа рхала аҿиара иаҿуп, иаҭнырхуа аԥара убра иақәырҵоит, дара рнаҩсангьы ироуа анаҩсан, ну, анаплакқәа аус зуа ҳәа иԥхьаӡоуп. Убыс иҟоуп, арахә ахьырааӡогьы ус иҟоуп, абарҭ, уажәы араса аус ахьадыруло Тҟәарчал араион ицәгьамкәа аус ауеит, убыс, нас, анаплакқәа Гагра араион аҭыԥҳацәа уаанӡа аус зуаз рҽеидкылан, ашәыр аус адыруеит, ибзиаӡаны аус ауеит, избанзар Гагра аԥсшьацәа ахьырацәоу иара иамоуп спрос ҳәа, нас, убри аҟынтәи убра ирацәаны иҵегь рҽеиҵырхыртә еиԥш, рнаплакы еиҳа изҳартә еиԥш аҭагылазаашьа дара ирымоуп, иҟарҵоит. Ну, имаҷымкәа абарҭ зегьы еидкыланы иуҳәозар, уажә ҳара 320-ҩык ауаа аҭыԥ роуеит ҳҳәоит, аха иаднакыло иаҳа ирацәоуп. Уи ари уажә дара аус зуа рнаҩсангьы шьоук џьарак аҟны акы аарымхәо, акы мхәҳауа егьи абарҭ, нас, иамоуп. Уажәшьҭа уҳәар ауеит, нас, ари 100 миллионк аԥара шықәсык ақыҭа нхамҩа ианыԥшыртә еиԥш аҿиара ҟалашьа амаӡам, нас, ижәдыруеит, избанзар ара ақыҭа нхамҩа миллиардла аԥара аҭахуп, аҳәынҭқарра ианыԥшыртә еиԥш. Қыҭа цыԥхьаӡа анаплакқәа рацәаӡаны, иара ақалақь аҟынгьы иҟаҵаны, ауаҩы иааирыхуа, иахьиҭиуа аџьармыкьақәа, егьиқәа, аҵегь аидкылара, нас, 100 миллионк маҷуп. Аха иахьынӡаҟоу иара, уаҩы қыҭа цыԥхьаӡа, нас, ҳахьымнеицгьы макьана ақыҭақәа аҟазар акәхап, нас, иҟоуп, ишԥаҟам, аха қыҭа цыԥхьаӡа ҳахьнеихьоу ҩба-хԥа наплакы ахьоу, ауаа зҿлымҳан, еигәырӷьаны иҟарҵоит, уи зегьы абри ахырхарҭақәас иамоу зегьы. Убри аҟынтәи исыԥхьаӡоит, уаҳа сҭахым, иқәҿиарала имҩаԥысуп. Ишдыру еиԥш, сынтәа аџьықәреи ахә маҷк ицәгьоуп, уи, нас, ашылагьы ахә иацлеит, анхацәа уи агәҭынчымра рызцәырнагоит. Избан, изыхҟьеи, насгьы убас ишырҳәо еиԥш иҟоума аҭагылазаашьа? Ну, аҽаҩра маҷхоит ҳәа убас рҳәоит, изыхҟьои? Ашықәсқәа, 10 шықәса рыҩнуҵҟала абас еиԥш аџьықәреи иазыманшәалам аамҭа ҟамлаӡац. Ауаа, нас, дара ианаамҭоу еиларҵоит, аџьықәреи ҳаԥхьаҟа амш иҟало ҳәа иахәаԥшӡом. Маҷк игәы ианны илазҵаз иаҳа еиӷьхеит, избанзар ариақәа ахьымӡеит. Аха иааидкыланы иуҳәозар, сынтәа аџьықәреи даараӡа имаҷӡан, иҟалоит 20% иҳауларц аҟынтә 20% абри излагәаҳҭаз ала, нас, ишаҟаз аҭагылазаашьа анаҳба, араионқәа рахь ицеит, нас, акомиссиа иахәаԥшуан, иҭыҵааит аџьықәреи, ианыԥшхьеит аџьармыкьа аҟны аҟамзаара. Избанзар, ари аџьықәреи аныҟамлак, ауаа рџьықәреиқәа рымаҵәахра иалагоит, аџьармыкьахь ирҭиӡом. Уаҩ сынтәа анхаҩы, нас, иаарыхра анҽеим, имоу азапасқәа анимыжьуа, убри азыҳәан ашкәакәа уаҩы ихы иаирхәо аџьықәреи аџьармыкьа аҟны иӡхьеит, иҟаӡам амагазинқәа аҟны иахьырҭиуаз, убри ҳара, нас, ианҭаҳҵа, аиҳабыра рахь ашәҟәы ҳҩит, ацхыраара ҳаур, Очамчыра ақалақь аҿы иҳамоуп аҳәынҭқарра ацхыраарыла еиҿкаау анаплакы, уи шьҭа 10-ҟа шықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи, иара иамоуп алшара абри Аԥсны иҟоу амагазинқәа ашылеи аиӷеи ҳџьықәреи алхны аус адулан, иара нас иаҭаху апакетқәа ирҭаҵаны анагара. Уажә убри инаргоз Очамчыратәи ашыла амагазинқәа ҳанбжьаӡхьеит, избанзар аус ауаӡом. Ну, дара ҳара еицәажәара ҳамоуп, иара иԥшаахьеит иахьынтә иааиго, ацхыраара ҳаур иааигоит, иҟаиҵоит, абарҭ амагазинқәа аҟны убри ашыла бжьамӡыртә еиԥш иҟалартә еиԥш иҟаҳҵоит. Апроблема ҳаур, нас ԥаралагьы ҳмоурны иацхыраара ҳауп ҳәа сгәы иаанагоит, аиҳабы апрезидент иаҳҳәахьеит, аԥыза-министр идыруеит, нас иаҭаху ааԥхьаӡаны, уи идыргьежьуа ԥароуп, нас иара ианааихәа аԥара иаҳҭар, иааганы анаплакы аус аируеит, Очамчыратәи нас аӡагара ҳәа иашьҭоуп, нас уи анаплакы анаҩсан иара ихы иаршәшәо аԥара аҟынтәи нас аҳәынҭқар ахь иргьежьуеит. Адефицит ҟамларц азыҳәан. Адефицит ҟамларц азыҳәан амагазинқәа рҟны. Егьи аџьармыкьа аҟны, нас уи ҳара аԥш ааганы аџьармыкьа аҟны иҳазнагаӡом, уи нас. Иара абри ишәымоу апроектқәа рҿы аӡәыр абри аџьықәреи ааӡара аџьықәреи аӡәгьы ихахьы имгаӡеит. Избанзар аџьықәреи усгьы иаадрыхуоуп, ари иҟан дара рызхара иаадрыхуаз, абри аарҩара иахьӡаз ауп ибзиахаз, мамзар аџьықәреи усгьы иаадрыхуан. Ну, ҳаԥхьа ибзиахоз акәхап, аха ҳаԥхьанӡа абри ашықәс хәыҷык ахә рацәаны иацланы иҟамларц, адефицит ҟамларц, абарҭ амагазинқәа ҟалартә еиԥш иҟаҳҵоит. Ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭысқәа шәзеиҭалҳәоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.